Ce surfeur glissait sur les eaux calmes de l'océan lorsqu'une immense orque apparut soudainement à côté de sa planche. Et elle n'attaquait pas. Elle demandait de l'aide. L'homme profitait d'une session matinale paisible, comme il en rêvait toute l'année. Il venait ici depuis plus d'une décennie. Chaque saison, il retrouvait cette côte sauvage, ces vagues longues et régulières, cette lumière dorée qui transformait l'eau en miroir scintillant. L'aube était encore jeune. L'air salé était frais, presque sucré. Rien ne troublait la surface de l'océan. Il était seul. C'était ce qu'il aimait le plus. Le silence, seulement interrompu par le frottement de la planche contre l'eau et le roulis lointain des vagues. Puis, sans le moindre avertissement, l'eau éclata à quelques mètres de lui. Une masse noire et blanche fendit la surface dans un mouvement puissant. L'éclaboussure fut immense. Son coeur se contracta brutalmente. Une orque. Immense. Son souffle chaud forma un nuage de vapeur au-dessus de l'eau avant de retomber en fines gouttelettes. Elle nageait parallèlement à lui, à une distance si proche qu'il distinguait les cicatrices sur sa peau lisse. Tous ses instincts hurlèrent. Rame. Freeze. Sors de là. Les orques ne sont pas de simples animaux marins. Ce sont des prédateurs apex. Les souveraines incontestées des océans. Intelligence. Coordinates. Redoutables. Elles chassent en groupe, stratégiques, capables de faire chavirer des blocs de glace pour capturer un phoque. Ils connaissaient leur réputation. Ils connaissaient leur puissance. Être seul face à une orque en pleine mer relevait du cauchemar pour n'importe quel surfeur. Pourtant, elle ne chargeait pas. Elle ne montrait aucune agressivité. Elle décrivait un cercle autour de lui, lentement, méthodiquement. Son œil sombre semblait fixé sur lui. Elle remontait à la surface, replongeait, revenait. Encore. Et encore. Son cœur battait si fort qu'il en entendait presque les pulsations dans ses tempes. Puis elle s'approcha davantage. Il retint son souffle. L'orque se plaça contre la planche et avec une délicatesse presque irréelle, la poussa. Pas violemment. Pas comme une attaque. Comme une indication. Elle orienta la planche vers la côte. Il resta figé quelques secondes, incapable de comprendre. Un animal de plusieurs tonnes venait de le toucher avec la précision d'un chirurgien. Elle maîtrisait sa force avec une conscience troublante. Elle recula légèrement. Puis revint. Et recommença. Toujours dans la même direction. Ce n'était pas un hasard. Ce n'était pas de la curiosité. C'était intentionnel. Sa peur se transforma peu à peu en confusion. Puis en quelque chose d'encore plus inattendu, la compréhension. Elle voulait qu'il la suive. Il avala difficilement sa salive. Était-il en train de perdre la raison? Suivre une orque en pleine mer? C'était absurde. Mais quelque chose dans son comportement défiait toute logique prédatrice. Il n'y avait aucune tension dans ses mouvements. Aucune menace. Seulement une urgence contenue. Il prit une décision qui allait changer sa vie. Il la suivit. Il commença à ramer, prudemment. L'orque avançait lentement, s'assurant qu'il restait derrière elle. Par moments, elle tournait légèrement la tête, comme pour vérifier sa présence. Ils longèrent la côte ainsi pendant plusieurs minutes. Le soleil montait dans le ciel, réchauffant l'air rapidement. Le vent était presque inexistant. Puis il aperçut quelque chose près du rivage. Une forme sombre. Immobile. Son estomac se noua. Dans les eaux peu profondes, là où la marée s'était retirée, gisait une orque beaucoup plus grande. Une femelle adulte. Son immense corps était échoué sur le sable humide, incliné sur le flanc. L'eau ne la recouvrait plus que partiellement. Elle respirait, mais difficilement. La jeune orque, celle qui l'avait guidée, nageait frénétiquement entre sa mère et lui. Ses mouvements étaient rapides, désordonnés, chargés d'angoisse. Il comprit immédiatement. La petite avait cherché de l'aide. Elle avait quitté sa mère. Elle avait parcouru l'océan. Elle avait choisi un humain. Ce simple fait le bouleversa profondément. Combien d'instincts ancestraux avait-elle dû ignorer pour s'approcher de lui? Combien de peurs naturelles avait-elle dépassé? La mère poussa un cri. Un son grave, vibrant, chargé de douleur. Il n'avait jamais entendu une orque produire un tel son. Ce n'était ni un appel ni un chant. C'était un cri d'impuissance. Son corps massif, conçu pour flotter, était désormais écrasé par son propre poids. Hors de l'eau, ses organes subissaient une pression insoutenable. Le soleil commençait déjà à chauffer sa peau noire. Il sortit son téléphone immédiatement. Ses doigts tremblaient. Il appela sa famille restée à la maison. Apporter des serviettes. Des seaux. Le tuyau d'arrosage. Tout. Dépêchez-vous. Il raccrocha et courut vers la femelle. L'eau ne lui arrivait qu'aux genoux.
Il versa de l'eau de mer sur son flanc exposé. Sa peau était chaude sous sa main. Trop chaude. La petite orque resta à proximité, tournant en cercle serré, comme si elle surveillait chaque geste. Il parla doucement. Il ignorait si elle comprenait les mots, mais il espérait qu'elle percevrait l'intention. Le soleil montait encore. La température approchait les 40 degrés. Ils étaient engagés dans une course contre le temps. Chaque minute comptait. Il continua d'arroser son corps. Encore. Encore. Son t-shirt était trempé. Ses bras commençaient déjà à fatiguer. Mais il ne pouvait pas s'arrêter. Car dans l'œil de cette mer échouée, il avait vu quelque chose qu'il ne pourrait jamais oublier. La peur. Et l'amour. Et il savait désormais que cette rencontre n'était pas un hasard. C'était un appel. La famille arriva en moins de 15 minutes, mais pour lui, cela avait semblé une éternité. Il les vit courir sur la plage, chargés de serviettes épaisses, de seaux, d'un long tuyau d'arrosage qu'ils traînaient derrière eux. Le sable brûlait déjà sous leurs pieds. Le soleil, désormais haut dans le ciel, frappait sans pitié. Lorsqu'ils aperçurent l'orque échoué, ils s'immobilisèrent un bref instant. La scène était irréelle. Ce corps gigantesque, noir et blanc, étendu sur le rivage comme un navire échoué. Sa peau brillante, déjà marquée par la sécheresse. Son œil ouvert, conscient. Il n'y eut pas besoin de longues explications. Ils comprirent immédiatement la gravité de la situation. Ils se mirent au travail. Les serviettes furent trempées dans l'eau de mer et étalées sur le dos et les flancs de la femelle, créant une barrière fragile contre la chaleur implacable. 2 d'entre eux remplirent les seaux sans relâche, courant entre la mer et le rivage. Un autre connecta le tuyau à une pompe portative pour maintenir un flux continu d'eau salée sur la peau sensible de l'animal. L'orque respira profondément. Un souffle puissant, rauque. Son évent s'ouvrait et se refermait avec lenteur, mais elle ne se débattait pas. Elle ne montrait aucune agressivité. Au contraire, son immense queue se souleva légèrement, puis retomba doucement dans l'eau peu profonde. Comme un signe. Comme une reconnaissance. Le jeune cétacé restait proche, nageant en cercle serré, parfois frôlant la main du surfeur. Chaque fois que la mer poussait un gémissement grave, la petite accélérait, comme si elle cherchait à lui insuffler du courage. Les minutes s'écoulaient lentement. La chaleur devenait écrasante. Le sable collait à leurs jambes, leurs vêtements étaient trempés, leurs muscles commençaient déjà à protester. Verser de l'eau sur un corps de plusieurs tonnes n'était pas une tâche simple. Chaque saut semblait dérisoire face à l'immensité de l'animal. Et pourtant, il continuait. Il savait qu'il ne pourrait pas la déplacer. C'était physiquement impossible. Même à plusieurs, la masse de l'orque dépassait toute capacité humaine. Leur seule chance était la marée. Il fallait la maintenir en vie jusqu'à ce que l'océan revienne la chercher. Le surfeur leva les yeux vers l'horizon. L'eau semblait immobile. Implacable. Il consulta son téléphone. La marée montante n'était prévue que plusieurs heures plus tard. 6 heures. Peut-être plus. Un silence lourd s'installa dans le groupe. Ils comprenaient tout ce que cela signifiait. 6 heures sous un soleil brûlant. 6 heures à lutter contre la déshydratation, contre la pression interne qui écrasait les organes de l'orque hors de l'eau, contre l'épuisement. Mais personne ne suggéra d'abandonner. Ils redoublèrent d'efforts. Le tuyau ne cessa jamais de couler. Les seaux furent remplis encore et encore. Les serviettes étaient réhumidifiées sans interruption. À plusieurs reprises, la mère orque émit un son grave, vibrant, qui résonna dans leur poitrine plus qu'il ne frappa leurs oreilles. Ce n'était plus un cri de détresse. Il y avait quelque chose d'autre dans cette vibration. Une conscience. Une présence. Comme si elle savait. Comme si elle comprenait que ces êtres fragiles, si petits à côté d'elle, tentaient l'impossible pour la sauver. Au bout de 2 heures, leurs bras tremblaient. Au bout de 3 heures, leurs épaules brûlaient. À la 4e heure, la fatigue devint presque insupportable. Mais ils voyaient aussi quelque chose d'encourageant. La respiration de l'orque était plus régulière. Sa peau restait humide. Ses mouvements, bien que limités, semblaient moins faibles. La petite orque ne quittait jamais la zone. Par moments, elle s'approchait du rivage, laissant apparaître son dos lisse sous le soleil, puis replongeait pour tourner autour de sa mère. Il y avait dans cette scène une intensité presque sacrée. Un pacte silencieux entre 2 espèces que tout opposait. La chaleur continua de monter. Le surfeur sentit un vertige passer. Il s'obligea à boire, à rester lucide. Il ne pouvait pas flancher maintenant. Puis, après ce qui sembla être une éternité, l'un d'eux cria. « Regardes. » L'eau. Elle avançait. Imperceptiblement d'abord. Puis un peu plus vite. La ligne humide sur le sable reculait.
La mer revenait. L'espoir envahit la plage comme une vague invisible. Ils continuèrent d'arroser la femelle, mais désormais leurs gestes étaient portés par une énergie nouvelle. Centimètre par centimètre, l'eau monta autour de son corps. D'abord ses nageoires furent recouvertes. Puis son flanc. Puis son ventre. L'orque tenta un mouvement plus ample. Sa queue battit doucement l'eau montante. Un souffle puissant jaillit de son évent. La petite orque se rapprocha immédiatement, nageant à côté d'elle. Encore une heure. Une heure d'attente tendue, suspendue. Puis enfin, l'eau fut suffisamment haute pour porter son poids. L'immense corps se souleva légèrement. Un frisson parcourut le groupe. La femelle donna un coup de queue plus fort. Elle glissa. Se redresa. Et lentement, majestueusement, retrouva la mer. Lorsque l'eau porta enfin tout son poids, un silence presque irréel s'installa sur la plage. Personne n'osait parler. La mère orque flottait désormais entièrement dans l'eau montante. Pendant quelques secondes, elle resta immobile, comme si elle redécouvrait la sensation oubliée de l'apesanteur marine. Son immense corps, qui quelques instants plus tôt semblait condamné, retrouvait peu à peu sa grâce naturelle. Puis elle inspira profondément. Un souffle puissant s'échappa de son évent, projetant une brume d'eau salée dans l'air brûlant. Ce son, cette respiration pleine et solide, fit trembler les cœurs des humains rassemblés autour d'elle. Elle donna un premier battement de queue. Lent. Measure. L'eau éclaboussa autour d'elle. Le jeune cétacé s'approcha immédiatement, nageant le long de son flanc, comme pour s'assurer qu'elle tenait bon. Il effleura sa peau avec son museau, un geste tendre et protecteur. La mère répondit par un léger mouvement de nageoire. Elle était vivante. Elle était forte. Et elle était libre à nouveau. Les humains reculèrent instinctivement lorsque l'eau atteignit leurs genoux. Ils laissèrent l'océan reprendre ce qui lui appartenait. La femelle tourna légèrement sur elle-même, testant sa mobilité. Chaque mouvement semblait plus sûr que le précédent. Un cri retentit alors. Mais cette fois, il n'avait rien de douloureux. C'était un son clair, vibrant, presque lumineux. Une vocalisation qui résonna longuement au-dessus des vagues. Un cri de soulignement. Un cri de vie. La petite orque bondit partiellement hors de l'eau dans un mouvement d'énergie pure, retombant dans un éclat argenté. Elle tourna autour de sa mère, décrivant un cercle large, puis un autre plus serré. La mer nagea quelques mètres vers le large. Les humains retinrent leur souffle. Allait-elle partir sans un regard? Après tout ce qu'elle avait enduré, elle aurait pu disparaître immédiatement dans les profondeurs. Mais elle ne le fit pas. Elle ralentit. Puis, lentement, elle se retourna. Son immense corps pivota dans l'eau, peu profonde jusqu'à faire face à la plage. Elle resta là, immobile, soutenue par la marée montante. Son œil sombre semblait fixé sur eux. Le surfeur sentit sa gorge se serrer. Il ne pouvait expliquer ce qu'il percevait, mais il était certain d'une chose. Ce regard n'était pas vide. Il était conscient. Reconnaissant. La mère orque leva sa queue hors de l'eau. Pas dans un mouvement désordonné. Pas dans une lutte. Dans un geste clair. Delabeer. Elle la fit onduler doucement, une fois, puis une seconde fois. Comme un salut. Comme un remerciement. Les larmes montèrent aux yeux de la famille. Certains pleuraient ouvertement. D'autres restaient figés, incapables de détacher leur regard de la scène. Ils venaient de partager un moment qui défiait toute explication scientifique simple. Un moment de connexion. Un pont invisible entre deux espèces que tout semblait séparer. La mère resta encore quelques instants, puis donna un puissant coup de queue. Cette fois, elle s'orienta définitivement vers le large. L'eau s'ouvrit devant elle tandis qu'elle prenait de la vitesse. La petite orque resta brièvement en arrière. Elle se tourna à son tour vers la plage. Son petit corps noir et blanc émergea partiellement. Elle resta immobile une fraction de seconde. Puis elle plongea et rejoignit sa mère. Les deux silhouettes s'éloignèrent lentement, devenant de plus en plus petites dans l'immensité bleue, jusqu'à disparaître complètement sous la surface. Le silence retomba sur la plage. Seul le bruit régulier des vagues persistait. Le surfeur resta longtemps debout dans l'eau, incapable de bouger. Le soleil déclinait légèrement maintenant, projetant une lumière plus douce sur l'océan redevenu paisible. Il pensa au tremblement de terre survenu la veille au soir. Peut-être avait-il désorienté la femelle, la poussant trop près du rivage. Peut-être que la panique avait fait le reste. Mais ce qui s'était produit ensuite dépassait toute logique brute. Un jeune animal, conscient de son incapacité à sauver sa mère, avait cherché de l'aide auprès d'un humain. Il avait fait confiance. Il avait choisi la coopération plutôt que la fuite. Et cette décision avait sauvé une vie. Les orques sont parfois appelés les loups de la mer.
Elles ont été affublées de surnoms sombres, baleines tueuses, démons des profondeurs. Leur réputation de prédatrices féroces les précède. Mais ce jour-là, ils avaient vu autre chose. Ils avaient vu l'intelligence. Ils avaient vu l'amour filial. Ils avaient vu la gratitude. Même l'animal le plus puissant de l'océan peut posséder un cœur tendre. Même le prédateur le plus redouté peut être guidé par l'amour. En quittant la plage ce soir-là, le surfeur savait que rien ne serait plus jamais pareil. L'océan ne serait plus seulement un terrain de jeu. Il serait un lieu de mémoire. Un rappel constant que la compassion ne connaît pas d'espèce. Que l'intelligence prend de nombreuses formes. Et que lorsque l'on choisit d'aider, même face à la peur, on participe à quelque chose de plus grand que soi. Quelque chose de profondément humain. Et profondément vivant.